ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯣꯟ ꯈꯔ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯡꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯣꯜ ꯔꯥꯁꯤ 23ꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯤ 23ꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯤ 23ꯒꯤ ꯐꯜ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯦꯁꯀꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯁꯤꯜꯂꯪ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯦꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯒꯅꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡ 14 ꯁꯣꯛ 2016ꯀꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯜꯒꯤ ꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯀꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯗꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯤꯊꯨꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯃꯈꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝꯄꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡ 13 ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛ 2016ꯀꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯜꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯀꯔꯀꯠꯀꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯎꯄꯥꯏꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯛꯅꯩꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯀꯠ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯤꯡꯍꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝꯄꯥꯜ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯏꯀꯣꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯐꯜꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 13 2016ꯀꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯜꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯗꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯇꯨꯂꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ
aduga pknaba machuna atya machu aduga pknaba maikeina mamang maikei pangnei ko sisu adum phaba numit oi ngasi nongmagi oiba rasi 39 gi phani ko aina pathokjari se mathangda basic ki mu haijarake ngasi su daw kaya leitabagum pungningda phawgani adubu noma nini gi mamangda laikhiba phibam adumakti natre tamna phagalakani aduga pknaba machu di kangchek machu oi aduga pknaba maikeina makha maikei se pangnei ko hariba si basic rasi gi ngasi nongmagi oiba rasi gi falni ko mathangda danu gi mu haijarake pungning wabana henba kanadaba amangba to oiba matamni jeksina chatpiyu kaya angam sandrabasu hanadagi thabak adum mai onsinbiyu anoba paibikinu pknaba machu machu pknaba maikei mu haijarake ko pknaba numit machuna angamapan machu pangnei aduga pknaba maikei mamang maikei pangnei ko hariba se ngasi nongmagi oiba lising aniga sumna kuntaruk sok tang 13 chongose numitki kalengi kuntarini pamba chongose numitki rasi fanni ko haijarisa tangdamu haijarake makargi mu adumak kanaba numit oikini jangsinba thabak mai pakani sel thum potchai phangani hakchang nungaiba imung manung matinaba oigani pknaba machuna amuba amasung ut machu pangnei ko aduga pknaba maikeina makha maikei pangnei hariba se makari rasi gi folni mathangdana kumbagi mu haijarake khudong chadaba kharadi adum mayoknari adubu nongma nini gi mamangda lekhiba matau adudi natre tamna tamna sum phagalaklagani mai pakpagi lambi naksilakle aduga pknaba machu amasung pangnei maikei mu haijarake pknaba machuna higok machu aduga pknaba maikeina awang amasung maning pangnei ko hariba si ngasi nongmagi oiba kumba rasi sok lising aniga kuntarukki chongose numitki kalengi kuntarini pamba numitki rasi fani ko haijarisa mathangda aroibadana minagi mu haijarake minana afaba matam lairi kanaba thabak phabana henkini tawatabu henjina asa tawrubadi kanaroi pukchau tharunu kuchau tharunu kalamba daw taptharakle pknaba machu mu haijarake pknaba maikei amuksu haijarake ko makha tana pknaba machu sangrap tawba machu chanai pangnei ko aduga maning maikei sina magi pknaba maikei oini ko mina rasi gi ko aduga hariba sing akoina pknaba machu pknaba maikei sing loina suna hoina haijari ko aduga makha tana mu haijage sijinariba pijariba haijariba machu sing ase ko sena inaba natraga rumal oina sijinaba matamdasu yamna kanaba fambigani ko haidi pknaba machu singse koina phiroi set inba natraga rumal oina koina sijinaba matamdasu yamna kanaba oiganiba hariba sing ase ngasi nongmagi oiba rasi fangi pauni koina pathokjari se ko adu aroibada amkachu haijarange pknaba machu masung pknaba maikei se ko mes rasi gi ji pknaba machu angau machu oi aduga pknaba maikeina awang maikei aduga briskina pknaba machu si asangba masung angauba machu aduga pknaba maikeina mamang maikei oi ko aduga mithungina pknaba machu agamapal masung atya machu aduga pknaba maikeina awang oi ko aduga krakrakina mu pknaba machu si angangba masung maduga yam naknaba machu loinana aduga yamna kayadari pknaba maikeina awang maikei oi ko aduga singagi mu haijarake singagina pknaba machu kori machu sana machu agamapal aduga pknaba maikeina mamang maikei pangnei ko aduga kainagi mu haijarake kainagina pknaba machu asamo machu aduga pknaba maikeina mamang maikei pangnei ko tangna tulagi mu haijarake tulagi pknaba machu atya machu aduga pknaba maikeina mamang oi ko aduga besakki mu haijarake besakki mu pknaba machu kangcheng machu aduga pknaba maikeina makha maikei aduga danugi mu haijarake danugina pknaba machu angapan machu aduga pknaba maikeina mamang maikei pangnei ko aduga makha tarakpada makargi mu haijarake makargi pknaba machu angu machu ut machu pangnei aduga pknaba maikeina makha maikei pangnei ko
ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯨꯝꯕꯒꯤꯅ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨ ꯄꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯛꯅꯩꯀꯣ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯅꯒꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯁꯪꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯆꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯦ ꯄꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠ ꯏꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 14 ꯁꯣꯛ 2023ꯀꯤ ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀ